Utolo lo ebathi utolo sistar nguZulu ndipha phezulu ngobusobelanga. Sonke sizalelwe esonweni. Ukuba sicinga into yobana sinaso isono siyazilahlekisa futhi nenyaniso ayikho kuthi apha. Abantu abahle ke namhlanje ndifuna ke sijonge eli gama lithi sin, the Hebrew word sin, originally sin, sin, isono. What does it mean? Kutheni le nto sizothi sizalwa nje sibe sizalela esonweni, singabantwana sifika sinyulu kweli lizwe? Thetha ukuthini nale nto? Uzawukhumbula ke mntasekhaya into yobana i-completion is represented by a circle, by the number 12. 12 zodiac sign around a circle. 12 children of Jacob. The word Jacob means circle. Jacob later on, Israel. Genesis 35 from verse 1. Jacob later on, Israel. 12 tribes of Israel. The word Israel means the warriors of God. Otherwise, your blood, the blood means the blood. But it's a story for another day. 12 children of Jacob, with the last one was Rachel, a female, who gave birth, and then after giving birth, she died because she had to die, because it was complete. The cycle was complete. 12 mineral salts in your blood, with your blood being the 13th. 12 disciples of Jesus, with Jesus himself being the 13th amongst them. 12 months in a year, for a year to be complete. You reach puberty at the age of 12. The seed is released from the cerebrum, from the claustrum, beginning at the age of 12. But that's a story for another day. So, kutheni le nto? What does it mean to be born into sin? You only spend 9 months in your mother's womb, short of 3 months to be complete, to make it completion. So we are all born into sin. Sonke sizalelwe esonweni. Ayinanto inakwenza nakona elaa gama, njengoko kushunyayelwa okanye njengoko kuthethwa kusitshiwo okanye njengoko thina sicingela. Because ezinye izinto singacinga zizinto esizixelelweyo, kanti zizinto siye sazicinga thina uba inoba ithetha ukuthi. Ayinanto inakwenza naloo nto. Kodwa ke ndiyafuna ufumanise futhi uyiqonde into yobana iBhayibhile lena, njengoko sisiyiva into yobana it was a sacred book before, until later on after the conference of Nicaea. That's a story for another day ke into yobana kwathini, kwakusenza yintoni le nto yabangela into yobana de kubekho ezaa zigqibo. Ndizayithetha loo nto ngenye imini. It was a sacred book. You had to be initiated for you to understand into yobana kuthethwa ngantoni na kule ncwadi. Even today, for you to understand the Bible, you have to be initiated to understand ezinyaniso, ezimfihlo zikhoyo zithethwayo iBhayibhile. Ndinalo inakani le nto yobana abafundisi aba noobhishop, especially oobhishop, bayazi ngqo le nto kuthethwa ngayo. Into nayo baphantsi kweenkonzo, abanako ke ngoku ukuzityhila ezimfihlo. Kodwa kuPopu lo uzibonakalisile. Ukhe wavakala apha esithi even uMary was saved by the Son. UJesus ndathi yeyi, ikhona into ayaziyo, khona into ayaziyo, khona into ayaziyo, khona into ayaziyo, uyayazi le nto ayaziyo. Into nayo akanokwazi into yobana azithe zinto azithethwa nje. Mna ke ndiyazithetha kuba ke akho nkonzo okanye bhodi ithile endiphantsi kwayo. Ndithwasisiwe kwezinyaniso ngokomoya. Uyayibona? So, it only means that, nothing less, nothing more. Sin, to be incomplete, to be short of. You spend only 9 months in your mother's womb, shorting 3 months to make that 12 for you to be complete.
ugcwalise laa circle. Nantso le nto siyithethayo ngaloo nto leyo. Ndiyivala ke, andifuni uba mde, ndiyivale ngelithi unless the so-called Christians repent of their sins, the doom of the church is at hand. Ndimkile.